Entonces, chicos, seguimos en unidad 2, ¿vale? Y en unidad 2 tenemos los conectores de secuencia. ¿Qué son estos conectores de secuencia? Son palabras que nos van a ayudar a conectar nuestras ideas para que podamos expresarnos de una manera más clara, ¿vale? Y también nos van a ayudar para indicar qué pasó primero, qué pasó después de eso, qué pasó en siguiente, ¿vale? Y finalmente también qué pasó. Entonces, nada más nos va a ayudar a conectar nuestras ideas y va a ser un poquito más fácil. Se pueden dividir en de introducción, de secuencia y de conclusión. Por ejemplo, de introducción, first of all, primero que nada, primero que todo. De secuencia, después. O sea, estos later, then y next vienen siendo después, pero se utilizan para dividir diferentes acciones. After that, después de eso. Finally, también para terminar mi última actividad. Finally, I went home. Finalmente, fui a casa. Ok, los conectores se utilizan al principio de la oración o del párrafo. Y después viene la acción. Y siempre vamos a poner una coma después del conector para dividirlo de nuestra oración. ¿Hasta ahí vamos bien? Sí. Vale. Okay. Aquí les puse algunos ejemplos. I have a lot of work to do. First, I will make a cup of tea. Tengo mucho trabajo que hacer. Primero, coma, I will make a cup of tea. Voy a hacer una taza de té. I will make a cup of tea first. Se pueden poner también de esta manera, pero aquí se pierden un poquito. Se puede hacer, no pasa nada. Pero lo ideal sería first, coma, y luego tu oración. Next y then pueden utilizarse para enumerar acciones. ¿Ok? Pero si le ponen next o then, quiere decir que la acción que va después de estos tardó un poquito en pasar. Es decir, pasó como 10 minutos, 5 minutos. O sea, la acción no fue inmediata, sino tardó un poquito en pasar. I went to Bolivia on holiday. Next, I want to go to Brazil. Ok, aquí quiere decir que ya fue a Bolivia y lo siguiente es que quiere ir a Brasil, pero esa acción todavía no pasa, o sea que va a tardar un poquito en pasar. I'm eating breakfast now. I will clean the kitchen next. Estoy comiendo el desayuno ahora, voy a limpiar la cocina después. Lo que sigue es limpiar la cocina, pero no lo voy a hacer ahora mismo, sino voy a tardar un poquito en hacerlo. ¿Ok? Y tenemos también el then. El then lo utilizamos para una acción que ocurre después de otra. Sarah is doing her degree, then she wants to be a lawyer. Después ella quiere ser un abogado. Ok. Bueno, y entonces, bueno, ¿qué dirían? ¿Cuándo ocupo then y cuándo ocupo next? Si quieren ocupar algo que sea inmediato, una acción inmediata, pues es mejor ocupar el next. Y si quieren nada más enumerar una acción de otra, estaría bien ocupar el then.
Aunque, como les comentaba antes, esto es nada más para decir después. ¿Qué pasó después? Y no repetir. Pueden poner then, later, next, ¿ok? Vienen siendo sinónimos. Finally, para una acción que ocurre al final, después de otras. Puede ser que ocurra justo después o que tarde un poquito. O, por ejemplo, que pase después de un largo, largo tiempo y ya como que lo estaban esperando y también el finally, finalmente. Pero eso depende mucho de qué tono le den a su oración. Porque puede ser, I work all evening, finally, I went to bed at 11 p.m. O sea, no pasa nada, trabajé toda la tarde y finalmente fui a la cama a las 11. O I work all evening and I finally went to bed at 11 p.m. El tono es lo que va a cambiar. También como I work, trabajé toda la tarde y finalmente fui a la cama. O sea, como que ya estaba yo cansadísima, ya finalmente. Eso depende mucho del tono. After 5 years, I finally saw the house. Lo mismo aquí. Después de 5 años, finalmente vendí la casa. Es como que por fin ya se hizo. Pero depende del tono que ustedes quieran darle. Entonces, esto es muy variable. Si la ponen al principio, si la ponen al final, eso depende de ustedes. ¿Hasta aquí se entendió cómo se usan los conectores y para qué sirven? Ok. Si no, digan. Y bueno, conectores hay muchísimos, chicos, muchísimos. Como les decía, de introducción, de secuencia y los que concluyen. Sería bueno que se aprendieran al menos 6 conectores y ya así tendrían un buen vocabulario para armar sus historias, sus oraciones. Pero si quieren más, aquí hay muchos. Y la verdad es que no son tan difíciles de aprender. En esta unidad pues estamos aprendiendo el first, then, next y finally. Pero también podrían poner as soon as, tan pronto como, I get up, me levanto, I read my Bible and I pray. Leo mi Biblia y oro. Eventualmente, I go to the bathroom and I change my clothes. Voy al baño y me cambio de ropa. After it, después de eso, I go to my class online. Voy a mi clase en línea, ¿vale? Estos los pueden cambiar por ejemplo, ¿cuál les gusta para iniciar? En vez de iniciar con first o as soon as, ¿qué les gusta? ¿Cuál quieren poner, chicos, para cambiar el as soon as? Later. Ok, later es de secuencia. Entonces no podemos utilizar later para iniciar mi narración. Porque no puedo iniciar con después me levanto. Ojalá, ¿después de qué? Tienen que utilizar de introducción. Por ejemplo, primero, en primer lugar, Igual podía ser before. antes, pero ¿antes de qué? Puede ser to begin. To begin, sí, para iniciar. Ahí sí, porque estás iniciando algo. Rico, ¿me levantaste la mano? Sí, podría ser first of all. First of all, primero que nada. Sí, entonces muy importante, chicos, que recuerden que los conectores de introducción, pues son los que te van a introducir a tu texto. Si tú pones
un conector que no introduce, va a sonar un poco raro y fuera de lugar. Porque, si por ejemplo pones, para concluir, me levanto, es como que, pero para concluir, ¿qué? Tu sueño, para concluir, como que no tiene razón de estar ahí. Entonces tienes que utilizar algo que introduzca. As soon as, tan pronto como me levanto. To begin, para comenzar, me levanto. Primero, firstly, primeramente, me levanto. First of all, I get up. Primero que todo, me levanto. ¿Ok? ¿Vale? Así ya tiene coherencia. Luego, eventually, eventualmente, ahí ya vamos con las acciones que estoy haciendo. Eventualmente, I go to the bathroom. Eventualmente se puede cambiar por next, then, Por un after. then. Ujú. Sí. Además, furthermore, in addition, adicionalmente, ¿ok? Todo lo que nos va a dar la pauta para dar lugar a más acciones. Y luego, para concluir, este after puede ser to conclude, I go to my class online. Lastly, finalmente, voy a mi clase en línea. O a final point, I go to my class online. ¿Ok? Entonces, mucho ojo con estos conectores, porque no pueden poner lo que sea en donde sea. Tiene que tener coherencia. Y aquí tengo. First, I get up and get ready for classes. Then, I go to the gym. Finally, I sleep. ¿Vale? Secuencia. First, I get up. Second, I have breakfast. Next, I get ready to take my classes. ¿Vale? ¿Ya un poquito más familiarizados con las secuencias? ¿O les cuesta un poco de trabajo? Ya más familiarizados. Ok. Y por último, first, I wake up at 7 o'clock. Then, I take a shower. Next, I get dressed. Finally, I start my classes. ¿Vale? Secuencia. Si quieren ir agregando más actividades, pues van agregando conectores. Y ya, no pasa nada. Conectores de secuencia, ¿vale? No de conclusión, no de introducción. Muy bien. Y bueno, yo les digo que hay muchísimos conectores. Entonces, aquí les puse algunos ejemplos. First of all, I would like to thank my family. Primero que nada, me gustaría agradecer a mi familia. ¿Vale? In conclusion, nobody is perfect. En conclusión, nadie es perfecto. First, brush your teeth, then go room. Primero, cepíllate los dientes, después, ve al cuarto. Next, leave it for 5-10 minutes, depending on the tea. Después, déjalo por 5 o 10 minutos, dependiendo del té. ¿Vale? Aquí es más en contexto. As soon as my daughter gets up, she will wash her face. Tan pronto como mi hija se levanta, ella lavará su cara. ¿Vale? Así es como nosotros los vamos a estar utilizando. Entonces, sí tienen que practicar, obviamente. Tienen que hacer un ejercicio también conmigo. How to make a cup of tea. ¿Quién me ayuda a leer esta receta?
¿Quién anda por aquí? ¿Quién me levanta? Ramírez Vázquez, ¿me ayudas? Tip. How to make a cup of tea. First, we boil some water. Next, serve the water in a cup. Then, put the bag in the water. The After, tea bag in the water. okay, put the tea bag in the water. After, add some sugar and milk. Finally, add a biscuit and enhance it. Ajá. Sugar and milk. Finally, add a biscuit and enjoy it. Muy bien. Entonces, esto es como hacer una taza de té, ¿verdad? Pero tiene pasos. Primero, después de eso. ¿Vale? Ustedes van a hacer una receta y me van a mandar su receta, obviamente con sus conectores, tal y como están aquí, al WhatsApp. Lo van a escribir en el mensaje directo de WhatsApp con su nombre completo y grupo de inglés. Pueden elegir cualquier receta que quieran. Lo que importa es que sepan dividir qué va primero, qué va después y qué va al final. No necesitan hacer una receta difícil, ¿ok? Tal y como hacer una taza de té lleva su proceso, pues ustedes elijan algo similar, algo muy fácil. Tienen hasta hoy, más tardar a las 4 de la tarde, para mandármelo, ¿vale? Y ahora sí vamos a practicar. Déjenme buscar la página. Ok, ¿ya me pueden ver, chicos? Ya. Vale, entonces ayúdenme, por favor. Vamos a leer y vamos a contestar. A ver, Pérez Zárate Aranza va a leer la 1. Alejandra Sinaí va a leer la 2. Y Alessandro Pérez va a leer la 3. ¿Vale? ¿Ya están listos? A ver, la número 1. Sí. My sister was in the dentist My sister was in the dentist office. office. Repítelo, por favor. My sister was in the dentist office for 10 minutes. Minutes, ajá. Todavía no la respondes. Primero léela. Ajá. Okay. Exacto. I sat in the waiting room with hold my license. I sat in the waiting room with My an gosh. old magazine in my hands. Magazine in my hands. Perfecto. Ahora sí, vamos a responderlo. ¿Qué irá primero, mientras o después? Mientras. ¿Sí? ¿Tú crees? Podría ser memoir. Meanwhile quiere decir mientras tanto. ¿Sí? Vamos a ponerle. Ok. Mientras tanto, me senté en la sala de espera con una vieja revista en mis manos. Muy bien. Ahora sí, ¿quién va con la segunda? Yo, profesora, Vale. dice, an hour passed about, there was no sign of Mike. We decided go to home. We decided to go home. Decidimos ir a casa. Ok. Y luego, ¿qué irá? Una hora pasó, pero no había ninguna señal de Mike. Finally. Antes, finally podría ser, ¿no? Finalmente decidimos ir a casa. Mike nunca llegó, dice Mike. ¿La 3?
Yo. ¿Ah? Sí, voy. Es we prepared into salsa during of the trip of the Long Island a few weeks. Y yo la respuesta, we meet him again. Y la respuesta es after them later. Ok, entonces, ¿cuál sería? Later. Later. Muy bien. Tengo una duda, profesora. ¿Qué es bumped? Como aproximarse. Ok, ok. Mm, en este caso, a lo mejor se entiende más. Cuando un carro como que choca con otro, pero no choca realmente, sino como que lo empuja. ¿Han visto eso? Como que no hay daño, sino pum, se empujan. Eso es bump. Entonces, en este contexto, ese bump es aproximarse a algo, como acercarse, como introducirse, ¿vale? Ok, gracias. Ujú. Ok, vamos a contestar la 4 solitos. The teacher had trouble telling the twins apart. She realized one had a mole above her lips. Ok, sí entendemos esa oración. El profesor Sí, tenía creo que podría problemas. decir Ajá. finally, ¿no? Porque ya se dio cuenta cómo distinguirlas, si no me Ajá. equivoco. El profesor tenía problemas distinguiendo o dándose cuenta de quién era quién. Al final puede ser finally, she realized one had mole. Uno tenía mole en su labio, entonces, vale, perfecto. 5. The men went to a nearby restaurant for breakfast. They drove off towards the Penang Bridge. Afterwards, meanwhile. Ok, Podría ser ¿cuál es la diferencia after. entre after y afterwards? Los dos quieren decir después, pero afterward es un adverbio y after es un conector. Los adverbios modifican la acción y los conectores solo conectan una oración con otra, ¿vale? Entonces, perdón, ¿dijiste after? Sí, había dicho after. Ok, muy bien. Sí, solo es conectar. 6. The football coach announced, today we will begin practicing for the coming match. Yet, let's warm up first. Calentar primero. Then, Después, él dijo, ¿de? sí. Ok. Después dijo, vamos a calentar primero. 7. Heat the oil in the frying pan, en el sartén. Then put in all the marinated chicken pieces. Después agrega todas las piezas marinadas de pollo. ¿Qué será? Antes, después, primero. First. First. Primero calienta el aceite en el sartén. Ok. Many customers bought the delicious chicken pies. All the pies were sold out. Se acabaron. Eventually. Eventualmente todos los pies se acabaron. Muy bien. Many people wanted to buy the tickets. Why? The queue was quite long. Muchas personas querían comprar los tickets.
Antes de un tiempo, después de un tiempo, finalmente, ¿qué pondría? After. After. Después de un tiempo. Ya, pasó. Zulina will be back in 15 minutes. Va a regresar en 15 minutos. Make yourself at home. Esto quiere decir, siéntete en casa. Meanwhile, Meanwhile podría ser, mientras tanto, ujú, siéntete en casa. Mientras esperas, ¿no? Vale. Creo que sí tuvimos todas bien. A ver. Aquí tuvimos estos manuals. ¿Qué habíamos puesto nosotros? The teacher had trouble telling the twins apart finally. Nosotros pusimos finally. ¿Y cuál es la que nos marca bien entonces? Subsecuentemente. Como Creo que no dice, enseguida. pero podría ser. Enseguida, ¿no? Como enseguida se dio cuenta. Podría ser, pero le cambia la oración. Es decir, nosotros pusimos finalmente como por fin se dio cuenta y aquí es enseguida se dio cuenta, así como pues no tan esperado. Y aquí, mientras, a ver, el hombre fue a un restaurante que quedaba cerca para el desayuno. Después lo dejaron en el puente. Yo creo que after sí le queda, porque afterward es adverbio. Y a ver, pues ya nada más es eso. Ok, chicos. ¿Hasta aquí hay dudas? ¿Hay No, todo dudas? bien, ¿No hay maestra. dudas? Ok. Recuerden que los conectores no siempre van a ser como estrictos, ¿vale? Pueden cambiar. Entonces, Profesora, ajá. ¿por qué lo marca como mal si está bien? Bueno, ¿por qué lo marca ahí mal? Porque el creador del ejercicio le dio otra intención. Por ejemplo, nosotros le dimos finalmente, como para nosotros ya era mucho, ¿no? Que no las pudiera reconocer y finalmente las pudo reconocer. Pero para el creador de la oración dijo, de pronto se dio cuenta que una de ellas tenía mole. Entonces para él era algo secuencial y para nosotros era culminar. Pero no es tan mal. O sea, solo es la intención la que cambia. ¿Sí me explico? Ah, ok, gracias. Ajá. Por ejemplo, decía, ¿quién había llegado tarde? Ah, ¿quién no llegó? Mike. Mike dijo, nunca llegó. Finalmente fuimos a casa porque no llegó. Ese finalmente me indica que ya es una acción muy esperada, como que ya estás hasta hartado de que no hubiera pasado. Pero si le hubiéramos puesto then, we decide to go home, después decidimos ir a casa. Ese después me marca que, bueno, no pasa nada, no llegó Mike, pues nos fuimos a casa. Ya sin el final y sin la hartanza de que, ay, Mike, no llegaste, finalmente nos fuimos. Entonces, es la intención, ¿vale? ¿Ya me expliqué mejor? Sí, gracias. Ok. Bueno, les voy a proyectar otro ejercicio que es un poquito más sencillo. Y son los básicos que nos pide la plataforma. ¿Quién me ayuda a leer?
Ok, Rico, ayúdame. Primero, todo lo de azul, ¿vale? Okay. Connectors of sequence. Read the paragraph. Saturday was a great day. First, I met my friends at the sports center. Then, we had a lunch at Cheese Cafe. Next, we went to a museum and saw some amazing dinosaurs. Finally, we went to fantastic science fiction film. Perfecto, Rico, gracias. Entonces, es lo que hicieron el sábado, ¿verdad? A ver, ¿qué vamos a hacer aquí abajo? Vamos a completar como lo hicieron aquí arriba con estos conectores. ¿Vale? Aquí dice Saturday was a great day. First, primero, I met my friends at the sports center. Me encontré con mis amigos en el centro de deportes. Then, ok, ¿ya vieron? First, then, next, finally. Vale. Entonces aquí, yesterday, it was my birthday and it didn't say where. I went to the park to meet my friends, but they weren't there. I decided to look for them. ¿Qué iría? Decidí ir a buscarlos. ¿Qué ponemos, chicos? First, primero. I went to the shopping center opposite the park, but they weren't there. Primero, fui a la tienda comercial del otro lado del parque, pero no estaban ahí. Luego, ¿qué va? Next, Then Then, sigan la secuencia. Then, I looked for them at the library, but they weren't there. Fui a buscarlos a la librería, pero no estaban ahí. ahora Luego, sí, next. next, después, I tried the sports center and the restaurant near the park, but my friends weren't there. Probé en el centro de deportes y el restaurante cerca del parque, pero mis amigos no estaban ahí. Y me dijiste finalmente, I went home and my friends there with a birthday cake, ice cream, music, and games. It was a surprise party for me. In the end, I had a great birthday. Ok, ¿vale? Entonces, secuencia. Al final hicieron su fiesta sorpresa. Ok, y vamos a elegir la respuesta a la pregunta. What did Tom do yesterday? ¿Qué hizo Tom ayer? Las imágenes, parece que Tom se fue a andar en bicicleta. ¿Ya las vieron? Voy a hacerlo un poquito más chico para que quepan todo. What did Tom do yesterday? ¿Cuál sería la he respuesta? went cycling. He went cycling. Fue al ciclismo, ¿no? Andar en bicicleta. Who did he go with? ¿Con quién fue? Con it, Ed, ¿será? Bueno. What happened first? ¿Qué pasó primero? podría Entonces, ser que empezó a llover. ok, empezó a llover después, ¿no? Primero fueron a andar en bicicleta. Después, La B. they
stopped because there were sheep on the road. Había borregos. Then what happened? Después de los borregos, ¿qué pasó? Tom fell. Tom fell, se cayó. What happened next? ¿Qué pasó después de que se cayó? It started to rain. It started to rain. Oh, no sé qué. Ya. When did they finally get home? They They got home at 7 at o'clock. 1 o'clock. Okay, they got home at 7 o'clock. Bueno, a lo mejor en contexto, ustedes lo viven con sus papás cuando les dicen, ¿qué hiciste hoy? What did you do today? Fui a la escuela. I went to school. And then, y después, I went to the store. Fui a la tienda. ¿Y luego qué pasó? Después de la tienda. And then, and next, what happened? ¿Ok? Es como la secuencia, acuérdense. Van diciéndolo poco a poco, pero con estos conectores es más fácil. Entonces, hasta aquí, ¿cómo vamos? ¿Bien? ¿O no? ¿O no saben cómo usarlos? Creo que vamos bien. ¿Sí? Bueno, para mí es sencillo si utilizamos estos 4 y luego si los sustituimos por los demás que les di, pues vale, ya vamos ampliando vocabulario. Pero sí tienen que practicar, chicos, porque si no se les va a olvidar. En plataforma tenemos ejercicios. Ah, pues vamos a hacer uno. No, mejor no, porque ya falta poquito tiempo. Pero ustedes tienen que hacerlos, ¿vale? Recuerden que en esta unidad 2 tenemos entrega de foro, tenemos actividades en plataforma de reading y de listening y tenemos el examen de unidad 1 y 2. Así que sí tenemos varias cosas por hacer. Esta unidad 2 cierra el 10 de octubre. Es importante que ya terminen sus actividades porque ya estamos a 8. Así que si ya no hay preguntas, por favor pongan su nombre completo Profesora, en el chat. ¿El examen cuándo lo podemos hacer? ¿El día que queramos? Sí, cuando quieran. Está abierto desde el 7. Ah, ok. Gracias. ¿Hasta qué fecha, profesora? El 10 de octubre. Tienen que leer su calendario de actividades, ¿vale? En ese calendario que yo les mandé, viene absolutamente todo. Viene qué se hace, viene la rúbrica, viene el día y la hora límite. Por favor, ábranlo y léanlo.